Cov no na, hnub no peb los noj cov no na, yog tseem tab tom pib noj cov no thiab. Cov no yog zaub siav yom, noj na. Ntxim qab li na. Peb sawv daws tuaj. Peb noj buffet na, cov no yog cov siav lawv ua tiav thiab na yom, qab heev os. Tuaj na, leej twg xav tau, yog tias leej twg tuaj txog Luam Hab Npas no los txhob ua siab deb na yom, los ntawm kuv los yog tias tuaj no ces kuv mam li muab nqi ho. Ho yuav tas. Yog. Leej twg txhob ua siab deb na yom, tuaj ces ho sau ntawv rau kuv na yom, kuv tus Facebook yog Ntshua Nplaim Vaj na. No nyob rau hauv peb teb chaws Luam Hab Npas na, hauv Nplog Luam Hab Npas nyob pem no na yom. Leej twg los pem no no ces ho xav noj los sau ntawv rau kuv na, lub hab no qab kawg nkaus thiab, lub khw no lawv ua tau qab kawg thiab, txhua qhov yeej muaj tab sis yog tuaj txog Luam Hab Npas no ces paub no ces sau ntawv rau kuv mas coj nej tuaj na yom.